Znajdujemy się w Kaszubskim Parku Krajobrazowym, środowisku naturalnym, rezerwacie wolnym od chemikaliów. Zapraszamy Was na budowanie zdrowia za pomocą ziół, które nas otaczają. Ziołolecznictwo powraca do łask wraz z modą na ekologiczną żywność. Cieszy się wielką popularnością w wielu środowiskach. Prawdę mówiąc, żeby przygotować taki leczniczy napar ziołowy, nie musimy biec specjalnie do sklepu ziarskiego, żeby przygotować potrzebne nam składniki. Mieszkając na przedmieściach, na wsi, wystarczy, że pójdziemy na spacer, rozejrzymy się wokół nas i zobaczymy potrzebne nam produkty, składniki. Na przykład taki napar leczniczy możemy wykonać z czarnego bzu. Czy też tutaj pod moimi stopami znajduje się skrzyp polny. Jeżeli chodzi o właściwości skrzypu, to jest zioło o kompleksowych działaniach. Możemy stosować i zewnętrznie, i wewnętrznie. Ma właściwości moczopenne, rozkurczowe, przeciwbólowe, też wykazano, że ma przeciwnowotworowe, ale przede wszystkim, jeżeli chcemy dostarczyć sobie dużej ilości krzemionki, to skrzyp jest doskonałym tego przykładem, a ten składnik idzie za piękną urodą, z pięknym zdrowiem, za dobrą kondycją. Jeżeli chodzi o stosowanie zewnętrzne, to najczęściej stosujemy na przykład takie płukanki, żeby wzmocnić włosy, czy też po prostu rozjaśnić swoją cerę. Następnym takim przykładem stosowania wewnętrznego i zewnętrznego zioła jest na przykład babka lacentowata. Tutaj akurat jest włożony do szklanki. Jeżeli chodzi o babkę lacentowatą, stosujemy tak naprawdę wszystko, od góry aż po korzenie, czyli i nasiona, i liście, tak samo korzenie. Właściwie trzeba wspomnieć, w jaki sposób stosujemy takie zioła. Możemy mieć tak zwany napar. Napar to jest taki podstawowy, w domowy sposób na przygotowanie takiego naparu, czyli wsypujemy zioło, zalewamy gorącą wodą, mniej więcej od 10-30 minut, oczywiście to zależy od zioła, parzymy. Albo też, to w przypadku na przykład babki lacentowatej to będą liście, taki napar. Jeżeli chodzi o korzenie, to już musimy korzenie zagotować, ale wcześniej przygotowane takie korzenie musimy wysuszyć. Wszystko Państwo znajdą na przykład w takim opisie przygotowanym przez nas. I stawiamy na ogień takie korzenie, gotujemy do momentu wrzenia, odscydzamy przez sitko czy przez gazę. A kolejnym przykładem, takim podstawowym, to na przykład jest macerat, czyli zalewamy zimną wodę, odstawiamy tak na przykład na całą noc. O, proszę spojrzeć, to jest na przykład przykład siemienia lnianego, tak? To taka galaretka się zrobiła. Właściwości babki też, tak jak w przypadku skrzypu, ma kompleksowe działanie. Przede wszystkim na różne boleści na przykład gardła, bóle brzucha, przeciwbiegunkowe, czy też na wzmocnienie. Również zewnętrzne stosowanie, tak jak na przykład się skaleczymy, czy ugryzie nas komar, czy mamy jakiś po prostu pęcherz, przekładamy, mielimy na początku taką babkę i przekładamy do rany. Jeśli chodzi o zioło, to mamy w różnych postaciach, na przykład takiego suszu zmielonego, na przykład jak liść babki, czy też tutaj liście skrzypu, czy też takiego proszku. A proszek też na przykład znajdziemy w formie takiej tabletki, czy też załóżmy od razu pełne nasiono, niezmielone, tak jak na przykład tutaj babki, tutaj przykład dałam czarnuszki, czy też kwiatów. I właśnie na spacerze pokazałam kwiaty czarnego bzu. Już przygotowany wcześniej przeze mnie napar z czarnego bzu ma właściwości wykrztuśne, napotne, na bezsenność czy na uspokojenie. I tutaj też jest przykład, że możemy i stosować kwiaty, i możemy stosować liście, i możemy stosować korę. I jeżeli chodzi o okres zbierania ziół,
ma swój określony czas, czyli to jest jakby taki okres przemijania. Teraz akurat jest to w pełni sezonu, zbieranie kwiatów bzu, czyli zaczynamy od maja do na przykład lipca. Na południu Polski to już się zaczęło w maju, a u nas dopiero zaczyna kwitnąć na przykład taki czarny bez. I w opisie Państwo znajdą, kiedy zbieramy korę, czyli na przykład zimą, kiedy zbieramy kwiat, a kiedy zbieramy liście. Liście zbieramy zazwyczaj w przypadku ziół wcześniej niż zakwitną, czyli wczesną wiosną. Jeśli chodzi o późniejszą fazę kwiatostanów, pojawiają się czarne kulki. Na wstępie wspomnę, że to ma właściwości odtruwające, ale też jeżeli zjemy powyżej na przykład 5 kulek czy 10, to wtedy może nas przeczyścić. Więc w ziołolecznictwie należy pamiętać o tym, że ważne jest stosowanie tych proporcji, ponieważ możemy sobie zaszkodzić. Albo też jeżeli mamy inne choroby współistniejące ze sobą, czy przyjmujemy na stałe leki, możemy sobie zaszkodzić, a nie pomóc. Więc warto pamiętać o też alergiach, ale właściwie to należy też jakby sprawdzać malutkimi dawkami, w jaki sposób po prostu to wpływa na nasz organizm, a na pewno będzie to wpływać pozytywnie. Tutaj kolejnym takimi przykładami to nie tylko w jaki sposób są przygotowane na przykład takie zioła, czy to w formie suszu, czy proszku. Możemy spotkać się z różnymi olejkami, czy też z olejami, octami, nalewkami, czy nawet z olejami, tak? Ponieważ każdy przygotowany produkt należy odpowiednio przygotować. Na zasadzie albo zalewamy jakimś płynem, albo wysuszamy, czy też mieszamy ze sobą te składniki. Kolejnym takim podobnym przykładem do czarnego bzu jest głuk jednoszyjkowy, który występuje w naszym rezerwacie w dużej ilości. Już jest po przekwitnieniu, więc w tym momencie będziemy czekać na pojawiające się czerwone grona. Tu już nie trzeba specjalnie zaparzać, czy też zalewać, tak jak owoce czarnego bzu, tylko można też bezpośrednio spożyć w formie naparu. Tutaj tak samo jak czarny bez i możemy stosować i liście, i kwiaty, i owoce. Czarny bez ma 6 metrów, do 6 metrów wysokości wyrasta, a głuk do 5. Z kolei ma inne też liście, posiada kolce, więc to jest takie części charakterystyczne, które rozpoznajemy roślinę. Jeśli chodzi o właściwości głogu, polecany dla osób dotkniętych chorobą serca. Poprawia przepływ krwi, rozszerza naczynia krwionośne, czy też poprawia rytmikę serca. Znakomite są z tego nie tylko herbaty, ale również nalewki, czy też napary z liści czy kwiatów. Jeśli chodzi o kolejną roślinę, która też poprawia właściwie kondycję naczyń krwionośnych, jest na przykład taki podagrycznik. W tym momencie jest w fazie kwitnienia. Czym się charakteryzuje, to przede wszystkim trójkątna łodyga. Tym możemy rozpoznać. Należy do rodziny selerowatych i bardzo uczulam przed roślinami, które pachną podobnie, ale są trujące. To jest na przykład blekot czy też szczawół. Są one wyższe i niestety nawet mała dawka może doprowadzić do śmierci. Podagrycznik, jak sama nazwa wskazuje, też nakierowuje nas na właściwości zdrowotne, które posiada roślina, czyli leczy podagrę, reumatyzm. Sama roślina też jest ciekawa, jeżeli chodzi o zastosowanie kulinarne, ponieważ możemy to zastąpić jako włoszczyznę. Dodaje smaku, aromatu typowych takich właśnie roślin selerowatych, czy na przykład zamiast marchewki, pietruszki możemy dodać taki podagrycznik. Przytulia czepna już troszeczkę uschła, ale należy do rodzin mrzankowatych. Są różne przytulie czepne, przytulie wonne, czy też przytulia, która nie ma właściwości leczniczych, ale skupimy się z kolei na przytuli czepnej. Przede wszystkim ona jest stosowana na obrzęki, działa rozkurczowo, poprawia też krążenie krwi. Stosowana jest na stany zapalne, ale również na różne boleści czy nerwobóle. Jeśli chodzi o właściwości pokrzywy, to można napisać książkę o niej. Możemy stosować i nasiona, które w tym momencie zaczynają się pojawiać, czy też liście i kłącze.
Stosowanie wewnętrzne to jest na układ pokarmowy, na układ też rozrodczy, czy też na układ krwionośny, układ oddechowy. Stosowane również zewnętrznie, czyli na przykład na przetłuszczającą się skórę głowy, czy też możemy mieć zastosowanie kulinarne do naleśników, czyli takie podpłomyki możemy z tego robić, czy też do pierogów. Na koniec chciałam serdecznie Państwa zaprosić do samodzielnego odkrywania natury, ponieważ ona jest łudząco podobna do naszego organizmu, jak na przykład krew i soki w roślinach mogą nas oczyszczać, mogą nas wzmacniać i mogą nam dodać życiodajnej energii. Z kolei bądźcie ostrożni, ponieważ rośliny mogą nas poparzyć albo też mogą nas uleczyć.